Análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Ophetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Hunando bo konfiansa. Entrevista ku. Un felis tardi, un felis tardi aki na Kòrsou i den nos área di Karibe, Latinoamérika, tur kaminda ku ta siguiendo nos i un felis anochi aya na Europa, na Hulanda, kaminda tin hende semper klabá, lantá ta warda nos. Un saludo pa Orlando Meulens tambe ku si e ta lantá. Nos ta tende un bei. Bon bini den otro programa awe di Nos Tres. Un programa manera nos ta bisa semper pa hende ku mente habrí. Aki nos ta trata tur tema semper ku rèspèt, semper informativo, di karakter informativo i na final di e programa bo mes por saka bo konklushon riba e tópiko ku bo a siña algu fei dje, si bo a bin bei, si bo Kestionshonnan, Na final di e programa bo mester a sinti bo tòg satisfecho ku baña bastante informashon. Awe nan mi yama bon bini na nos kolaboradó mayó, Don Nacho Ignacio. Hermanazo, saludo, saludo, kon ta ku bo? Kon ta den kalor, kalorosísimo aki? E, e, no, bala den nèk. Kòrsou a la mas seka mi kier sa di di solo, anda mundu. Kisas ke ta dunando nos un señal ei, bisa nos, hey, bai poko poko rumannan, ora bon, tene kuenta ku e klima aki tambe tene bo e kòntròl i mas bo stan sapatiá, mas bo stan skòp tera, mas bo stan deregulá, mas bo stan no sintié rònt mundu. ku e loke ku ta sosodé den atmósfera aki ta algu ku prinsipalmente boso komo sernan humano a kousa. Korekto. Pero ya, miéntras ku hendenan ku ta gana plaka ku shusha mundu mes ta sòru pa nan entorno ta kómodo, ya, nada no bini afó, no? Sí, pasobra bo ta haña ku hopi bia ta traha yen tratado internacional ta firma e tratadonan y esunnan mas grandi, paisnan industrial cu ta esunnan cu ta mas ta causa polucion, ta nan tin interesnan comercial mas grandi cu tin na mundo. Anto hopi bia e cosnan ta morde otro. Anto di un banda bo ta firma un contrato o mas hopi cos, pero e bandanan bo ta keda produci e substancianan cu ta afecta henter nos atmosfera. Pero ta cosnan cu a bin ta adverti p'e, e problema ta cu concientisacion no ta suficiente rond mundo, pero aki na Corsou sigur cu no. Awor cu nos tur ta keha di e calor nei, mi tin duele, por ehempel, di e muchanan di scol, awor cu ta busca solucion pa nan. Mi tin duele di hende grandinan, esunnan ku tur dia tin ku laborá, nan si por bai skonde den airco. Nan nan tin auto ku airco, nan tin kantoor ku airco, nan tin kas ku airco. Ke men di ku nan tin ku keda eksponé na dje ketu bai. Hopi beni e sèn pa e fèn keda drai un tei i ora bo pone fèn tambe ta airu kayente ta bini riba bo. Na, asina mes. Na mi pasa mensora pa nos invitado, señor Hensley Harms. Hensley, con cosa ahí? Bon, danki. Feliz tardi. Feliz anochi allá na Hulanda tambe. Danki pa e honor e invitacion. Un saludo na Nacho tambe. Danki, mi amigo. Nos te. Hensley, bon bini den programa. Manera e tema ta bisa, e futuro di e trahadónan, e kontratistanan, trahadónan, e trahadónan di kontratista riba tereno di isla. Bo a bo ta bezig ku nan òf ya bo ta konta nos hendenan Hensley kiko bo ta bezig kuné promé ku mi laga Nacho kuminsá un tiki mas pasobra mi tambe ke siña weno kiko bo ta hasiendo ayden? Claro. Bon, laga mi kuminsá promé mi a traha den e sektor di refineria pa 31 aña, te ku 2021 ta ya 31 aña, 2022 ta 31 aña. Mi a traha den diferente di otro kaminda tambe, na Texas, na Aruba tres aña, na Barbados, so mi tin un eksperensia amplio den e sektor. Anto mayoria parti di añanan mi a traha pa kontratista, nos outsource, loke nos ta yama outsource den e sektor di oil and gas. Na despues ku mi a bin Kòrsou for di Aruba, nos a mira e struktura di salario tabata diferente, hopi mihó pagá kondishonalmente, komparando loke kaminda mi tabata traha na Aruba tabata dirèkt pa un refineria ku ta Valero, un di un grandinan na Merka, ku ta tin su filial na den Karibe aki. Anto nos a disidí organisá un sindikato, di sor no bin Kòrsou, nos a bisa ta úniko manera ku bo tin i promé ku esei dami ya mi ta miembro di un sindikato den e sektor. Entonces pa un struktura pasobra Kòrsou su struktura no tabata esun mihó na e momento, e tabata hopi awe bo ta traha pa esaki, mañana bo ta traha pa esaya, traha pa ménos, traha pa mas, bo ta tin ku guli wanta, anto ta tin hopi falta di kumplimentu di e leinan laboral e tempu. Entonces nos a organisá pa traha un struktura. Anto ya, despues ku refineria a sera, mi tabata visepresidente di sindikato pa shete aña, ocho aña mihó bisa, si. Es mi a keda komo konsehero di hopi di trahadónan. Ku ta kontentu kon e kosnan a wòrdu hibá pa ku e partinan ku ta defendé e trahadó den sektor despues ku e refineria a sera, ku el a bai òf ku ta tin sierto transishon ku eseinan. Anto e tempu ami tambe tabata traha. Dus a entregá tur eseinan anto pa wak ku por a claim esei bèk pasobra a karga e sistema pa seis luna pa hendenan ku ta traha dirèkt pa PDVSA Isla sigui haña nan salario kompleto seis luna largu. Dus ta tin hopi sakrifisio. Anto semper ta trahadó kontratista asina. Sin tin nada kontra di niun otro trahadó di den sektor pero semper e kontratista tin ku Anto ta reflehá riba e trahadó su sueldo i su oranan i su produkshon. Dus esei mi ta bezig kuné, anto ku mi ta tin honor di ta presente di algun di e negosiashonnan ku e interesadonan den pasado pa kera tuma e refineria over. Tambe hopi presentashon ku mi a presentá di kiko RDK tabata bezig kuné den e tempu ei pa kobra eseinan ku ta tin atrasá debenan. Artestanan di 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 mantenshon, debenan di kumplimentunan di leasing fee, tur eseinan ku sanshon, tur eseinan. Tur eseinan tambe tin efekt indirèkt riba e trahadó i e empresanan. I kisas hopi di empresanan a bai na na kiebro ku a hiba. Mi mes ta un kaminda mi ta traha bai na kiebro ku ami mester a keda dos aña sin kobra mi suèldo, kaminda mi ta tin ku bai korte, hasi hopi prosedura pa por a yega na Fondo di Santiago hopi kos a pasa. Entonces, p'esei mi a keda bei, anto i mi a keda komo konsehero, anto semper kuantu ku prensa aserká mi ku tin ku duna mi input i mi opinion, mi a hasi. Entonces, esei mi ta bezig kuné awor aki pa wak. So tin un fenómeno awor ki ta presentá riba refineria, ku tin algun aktividat di trabou aki aya, anto ku trahadónan ta trahando bou di nan nivel òf nan balor di suèldo. Esei tambe ta un fenomeno ku nos tin ku bai tene kuenta kuné. Nacho. Sí. No, mi ta contento awe cu nos por pone atencion riba un situacion cu manera semper hopi bia cosnan ta bin den noticia, tin un situacion rondó di dje, tur hende ta. Sea preokupá òf tur hende ta duna opinion, tur hende ta enbolbí kuné. Despues tempu, poko poko, sierto momentunan ta bini un kos den laria krea un speransa òf e kos ta lanta atrobe, pero hende ta bai lubidá i ta bini otro asuntunan. Anto segun bo òf segun mayoria e kos ei ta wòrdu resolvé di un òf otro manera. No, tin hende ta biba diariamente ku un situashon ku aña pasá, dos aña pasá, tres aña pasá a kuminsá i el a drenta notisia i tur hende tabata atendé kuné, pero ku awe asina desaroyonan a bai ku tur hende ta diskutiendo rondó di e mesun situashon otro desaroyonan, anto meimei dje tin hende. Meimei dje tin tata ku mama di famia. Meimei dje tin trahadó ku tur dia ta puntra kon mi ta sigui. Ta p'esei awe e programa aki Destino di e trahadónan den sektor di kontratista riba tereno di refineria ta bal la pena pa awe nos trese Hensley ku ta hopi seka di dje. Amo konosé Hensley ora el a kuminsá militá den sindikalismo huntu ku Alcides Cova a kuminsá sindikalismo. Semper e sektor ei a bringa, por ehèmpel, pa pago igual ku trahadónan ku ta traha riba telefoneria di isla hasiendo mesun trabou ku trahadónan den servisio ku no tabata haña pago igual. E asuntu di koppelbaas ku tabata tene ku bo por a haña ku e trahadónan ke pasa dor di dje. E insiguridat di ku refineria tin pero no ta operá operashonal. Ora nos a papia di ku refineria a sera, refineria tabatin hopi haña promé ku definitivamente no ta tin operashon mas di PDVSA. Ku refineria no tabata operashonal, un tabata tin produkshon. Anto, naturalmente, a sigui paga trahadónan, pero poko poko sierto áreanan i tur a bin resultá despues ku un grupo a keda ku ta esun nan ku tin awor aki den e planta ku tin ku produsí koriente ku a wòrdu tumá over pa RDK, pero gran parti di e trahadónan poko poko Nos a lubidá ku nan ta diariamente den e situashon ei. Poko poko e trabounan ku ta tin riba tereno di isla di mantenshon a bira ménos. Si no tin operashon, ta ki bo ta bai mantené? Proyektonan ku a wòrdu presentá i primintí i esaki ta un di esnan ku mi ke para ketu na dje pa Hensley splika tambe kiko el a trese ku e speransa ku a kuminsá ku formashon i kapasitashon di un grupo grandi di trahadó ku e speransa ku lo bai bini un manera ku nan lo kuminsá bin na boka di trabou i kuminsá laborá pa nan tin un garantia. I ta mas o ménos un 3000 òf 3000 i algu hende segun mi a wòrdu rekrutá òf a mustra interes. E a bini e asuntunan di e kamp ku nan ta bai den dje, tur e informashonnan ei. Pero poko poko kontratistanan a kuminsá sali. Ta tin kontratistanan ku a sali bai traha afó ku grupo di trahadónan, pero e trabounan ei tambe ta kaba. Despues, kiko e proyekto ta bira? Ora nan bin bèk, ki ta sosodé? Anto, p'e motibu ei awe nos kier a, na honor di tambe tur esunnan ku tur e tempunan biba den e inseguridat, insertidumbre, den angustia, den kiko ta bai para di e refineria awoki, práktikamente nos sa ku e chèns pa nos mira un refineria manera ta ta ántes ta nulo. E chèns ku por tin otro operashonnan ta keda bibu pasobra nunka bo mester pèrdè speransa i si nos mira ku tin intenshonnan ban spera ku algu nos por sali afó. Pero no riba e skala di kaminda ku e trahadónan, prinsipalmente esunnan di refineria mes, pero esnan di e kontratistanan ta bai. Hensley, abo tin kontakto ku gruponan di trahadónan i bo ta bo ta bo ta mira kiko nan ta pasando, kiko nan ta bibando i i i bo tin un bista kuantu ta akinan, kuantu ta afó i kuantu a haña un un kaminda ku nan por sigui padilanti i kuantu ainda ta kologá den laria sin tin un destino. Bon. Kontakto mi tin diario. Mi mes no ta den sektor awor aki, mi boga pa ta riba mi mes. Laga mi pone asina aki, bo tin dos kos, no? Bo tin si e refineria ta den funshonamentu, den operashon, ku bo tin trabou den dje, òf bo tin trabou ku e refineria no ta den funshon, pero algun kos tin ku wòrdu mantené. Wanneer bo sa e refineria tin su partinan ku kaminda Curoil ta hasi uso di fasilidatnan pa trese e produktonan pa ekonomia di Kòrsou, pa pa siudadano hasi uso, gasolin, gasoil, fuel, etcetera, pa koriente. Esei ta rekerí di mantenshon rutinario pasobra nan ta hasi uso di eseinan via di cru ku ta parti di RDK. E parti utilidat ku ta ménos pa por mantené flow di energia den partinan ku ta nesesario riba e refineria, e instalashon di refineria ku ta wòrdu usá. So, verder, anto di mes esei ta krea trabou. E di mes, paulatinamente, despues ku tempu ta sera e e parti ta bira mas chikitu. Bo tin diferente área ku diferente kontratista ku tabata hasi mantenshon ei, ku ta wòrdu di aire pa hasi mantenshon ei, awor a kila bira na unu so. Unu ku ta kasi rònt di refineria, ke men ser ta limpiesa, mantenshon di pòmp, mantenshon di pipa, slang, kompresornan ku tin wòrdu usá, ekiponan ku tin wòrdu ku ta fortifiká otro ekiponan ku ta den funshon pa e trabounan ku mi a menshoná. Anto esei ke mente si bo tin parti. Awor aki tin un fenomeno di loke ta e proyekto di Global ku mester a kuminsá basta tempu kaba ku ainda nan ta insistiendo ku e kuminsá ku tin yen duda kesei nan. Ta ke mi bai atras bai un tiki atras esei. Nos a tin na 2012 negosiashon di un cao ta tin un disputa entre e tempu ta parti direktiva ku e asosiashon di kontratista ku algun kontratista ku no ta afiliá na e asosiashon di kontratista AAV, pero ta tin un disputa ku nan kier a inkorporá un protokòl, nos ta bisa na hulandes wijziging, den komo un parti integral di e cao. Anto ta tin un disputa esei tòg ku bai bin a bin para bira ku ta parti ku tabata representá pa hasi kosnan ku ta ku ta Kòrsou, gobièrnu òf bia di un manera por protehá e kompanianan lokal kontra konkurensia falsu. Konkurensia falsu atrobe munde ku si bin preisnan mas abou, pasobra kòrda bon ora bo tin seo, bo tin sierto kondishonnan, bo preis ta bira un tiki mas tantu. Anto den e tempu ta refineria Isla òf Dòk òf Aqualectra, Curoil numero tambe ku tin trabou, bo tin ku bai bid, anto bo ta bai ahustá bo preis pa bo por Tin kapare ganashi nesesario pa bo por inverti den eseinan ku ta bo kapasidat di di trahadó. Dus, anto bo ta bin yama ku kompanianan ta bevestig men na Kòrsou for Venezuela, nan ta bira lokal, nan ta bid mas abou ku ta krea e kompanianan ku tin trahadó den servisio lokal, ku tin un cao, ku tin tur e benefisionan, no ta bini na Merka pasobra isla ta aseptá esun ku ta mas barat e tempu. Anto e protokòl ei tabata algu asina ku nos a bai korte tres bia. No, tres bia. Ku wes tur tres bia manda nos mesa. Anto awor aki tin un fenomeno ku e mesun kompanianan, mesku aña pasá nos a tin un reunion ku prome minister, ku hendenan di CRU i tambe asosiashon di kontratista pa wak e parti di trahadó. E mesun kompanianan ku ta boga e protokòl pa protehá nan kontra falso konkurensia mes ta hasiendo falso konkurensia wak e preisnan asina abou. Anto kompanianan ku ta Representá like bo for ehempel e parti mechanical ku ta civil ku a disidí anto ya ku cru a a a a honra nan e trabou anto nan ta pagando e trahadónan bou di nan balor. Anto esei ta un problema hopi grandi kiko a pasa pasobra nan mester tin kantidat di trahadó pa ki hende kla kaba no liber for di loke nan a hasi aña pasá di registrá tantu hende den database esei tur hendenan ku ta disponibel ku ke trae den nan. Di dos, e trabounan ta pa seis luna, tin bia hendenan a solisita i traha tòg pa ménos sèn ku ya nan por a tuma otro, ta wòrdu retirá despues di dos luna. Ke e parti di seguridat ta sigui sigui, no ta demanda e kontratista esei. Dus proyektonan ku ta andando no tin un definishon ta kon e kos ta bai. Nan ta ligando ku mester 200 pa 300 hende kapasitá ku a traha den kaba, pero nan no ta hañando. Anto ki ta pasa pasobra e kompanianan, algun di nan ta pagando sueldonan hopi mas abou. Nos ta papiando di 20%, 30% di loke gainan ta gana. Laat mi pon un ehempel, no? For di 2020 si ku mi salario minimo a subi tres bia. E personanan aki a sali for di refineria of for di trabou, sali for di trabou, nan a wòrdu retirado for di 2019, 2020, 2021 ku e sueldo ku nan ta tin ei. Nan ta drenta ku ne ménos, anto ku kosto di bida bai sky high despues di post pandemia. Entonces bo ta haña bo ku un situashon ku e siudadano mes ei ta den un problema, trahadó ei ta den un problema, awor ke tin ku tuma pa ménos, pero tambe bo tin otro hende ku ta den otro sektor ku ta kalifiká pa traha den, ku a traha den, nan no ta risga di bai traha den pa ménos sèn i tambe hañando nan ku un kontrato di seis luna, despues di dos luna nan ta na kas, ata nan tin ku bai kuminsá di nobo, entonces ei ta e polémika. Pero loke ta mi ta put énfasis ta e problema ku nan ta pagando e trahadó bou di bou di su preis mínimo ku tabata tin un par di tempu kaba, anto nada no ta wòrdu hasi. Anto mi tin ku riska bisa mi tin ku rekonosé ku ta parti di e sindikatonan tambe. Ke menti bo por bisa ku ta un tipo di sklabitut moderno, anto e parti ta ku ta bringando pa haña ku forsa di kompra di trahadónan ku ta den tur sektor pa nan subi, manera parti di indeksamentu di salario, pasobra tur hende su forsa di kompra bai atras. Bo por mira komo ku empleadonan públiko mes ta bringando, penshonadonan ta bringando, hendenan ku ta kobra AOV ta reklamando kon e loke ku nan ta haña ta bou. Anto awor un grupo di profeshonal ku ta traha den un sektor ku tabata pilá di nos ekonomia, ku tabata duna un bida osea digno, pasobra nan por a pone nan profeshonalismo pero nan tabata haña pago p'e tambe. Awor ki dor di e konkurensia inhustu ku tin i tambe e falta di kontròl ku tin di parti di gobièrnu pa loke ta situashonnan laboral, bo ta yama ku e situashonnan aki ta keda pèrdurá. Ta hopi bon pa gobièrnu, sigur e ministerio di SOAW, ku hopi be nos di parti sindikalismo a grita i bringa pa e sekshon di kontròl kuminsá funshoná manera mester ta. I tambe nos Parlamento pa loke ta leinan di protekshon ku hopi di nan tin den lachi, hopi di nan a wòrdu presentá pero ku no t'ei pa e parti di e protekshon di kontra un tipo di abusonan asina aki manera bo ta bisa pa un motibu di e nesesidat ku hendenan aki tin. So no tin kaminda pa bai hopi be tambe edat tambe ta un poko altu ku bo ta bai e chèns ku bo ta hisa bo bela bai otro kaminda òf kompanianan ta yabu agradabel pa tuma den servisio. Ke men di e loke ku e trahadó ta pasando awor ki ta mas un humiyashon di e profeshonal ku e tabata ta di ku e tabata hasi anto ku no tin niun manera pa e por sali for di e sirkulo ei i ta yega un momento ku e ta sukumbí. Korekto. Deb esei mes mi persona ta tratando di involukrá mi mes mas den esei pasobra mi tin ku rekonosé si nos tur ta bini den mundu sindikal ku e kaminda ku nos organisashonnan sindikal ku nos ta pertenesé di dje di un manera òf otro e struktura di nan e e e direktiva aktual no a atendé kos manera mester ta. So simplemente nos tin un cao e ta vigente ainda pasobra no a pasa dies aña bo tin algun procedura den dje cu tin cu sigui, Pero ando nan wordo respeta. Abe? Esey otro cu ken? Cu hopi di contratistanan mes cu ta awor aki cu ta den, cu tin tres ata cuater contratista cu cu ta a bin na remarke pa trabao awor aki den e proyectonan. Awor, nan keda Nan ta mesun contratistanan pasobra e tin, esey tambe tin cos cu ta cambia den situacion ey, por ta cu e nomber ta keda pero tin otro structura y e e loke cu bo sa mester wak ta cu E voorbentenis ku bo ta tin ku responsabilidat di e personalia hurídiko ta keda intakto di El a manera keda intakto. Nan. E ta hel intakto, intakto. Pasobra dor mi ta di e parti integral di e cao ku ta un protokòl masha detayá. E parti, hopi ta konta tin nan no a kambia, nan no a kambia nan struktura. Simplemente den mesun maneho, mesun direktor, simplemente ya nan tabata riba non-actief pa bon di bisa ku nan ta tin trabou pa wak nan bini na marka pa trabou. Pero mi ta komprende ku e situashon ta otro for e tempu di refineria Isla, pero e trahadó no por bai atras. At least e tin ku keda na loke tin. Anto bo por bin bisa ku bo no por paga e trahadó anto paso ta tarifa mas barato. No, no. E tin un punto di salida. E hustifikashon bo ta den dje huridikamente bo tin un kompromiso anto bo tin ku respet'é. Un tin kuenta ku bo a bende bo kliente tantu mil ora di trabou òf un kantidat di di tarifa pa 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 profeshonal anto ku no esei tin di ber. Nos ta respetá esei si ku bo tin un struktura di salario pero bo tambe tin un obligashon. di hasi retenshon i paga bo partinan di partinan sosial i gastunan fiskal. Esei numero op no problema, pero e trahadó no por bai atras den e sektor di hasiendo e mesun trabou den mas den un situashon mas mas pió ku tabata ta antes ku inseguridat hopi grandi, bo tin hopi sistemanan ku hende tin zür ku kímiko ku no a wòrdu neutralisá pa e hecho ku tabata warda. Dus anto bo tin ku bai over na e sentro hende di traha den e situashon ei anto exponé su mes, pero e tin su boluntad pa traha, pero hopi no ta riesgando p'esei, anto tin ku no ta tin otro manera di tuma na tumento onder voorbehoud wak kiko e parti sindical i nos ku ta representá hasi algu pa hasi e kambio. Lamentablemente mi tin ku bisa ta tin un reunion ayera ku RDK tokante djesei, anke mi ta bisa bo sa bo por reuni ku RDK bo ta splika nan e situashon pero Enkele bo tin un cao i un konbenio ku e asosiashon di kompanianan, bo tin ku papia ku nan pa tene nan e rèspèt i e ehekushon ta kuminsá. Si bo no hasié, bo bisa RDK, RDK e ta skuchá bo, e ta bisa bo no sa di nada, e ta drai rònt. Lamentablemente ami no a wòrdu invitá di reunion, ke mi ta un tiki pa setenta por siento di serte kosnan ku nos ta bringa otro ku nos no por concordá ku otro buta un un direkshon pa bai pa pa logra e meta. Anto t'esei ta sigui trese tambe ku e chènsnan ku ta e gapnan aki ta kuminsá habri i sigui diskriminá trahadó i baha su nivel i manera bo ta bisa e esklabitut moderno ta sigui ku no ta respetá loke ta derecho humano ku ta e sueldo husto di e profeshonal. Sí. Sí, bon, bon pa bo check e parti ei, e luz. E parti, bo menshoná dòk awe. Tambe, pasobra nos tin refineria isla, pero nos tin dòk, nos ta tin trahadónan ku ta di e mesun pishinan, ku mesun preparashonnan i ta tin diferente otro oportunidat. Kon e situashon ta na dòk? Bon, mi por bisa masha, pero tin hopi trahadó ku ta traha den Sephora, ku ta lasa kesenan a bai traha na Damen, den kompanianan pa Damen, ku ta paga hopi mas tantu ku nan tabata gana. Tambe nan ta risibí hopi mas tantu nan ta gana, anto nan ta bai pèrdè chèns ku tin yen trabou den dòk. So anteriormente dòk tabata tin otro situashon kasi similar ku refineria Isa ke men a tin algun de kontratistanan ta tabata haña trabou den dòk e tempu. Awor aki mas bo tin mas otro kontratista spesialisá den dòk kaba. Anto hopi ta trahadónan ku ora bai nan haña chèns den dòk, anto nan ta pagando nan hopi mas mihó hasiendo e mesun trabou. Ya, bo mester trabou e barku tin su komplikashon, meskos ku refineria tambe tin su komplikashonnan. Anto hende nan no ta bay sali for di e parti ei, sektor ei ku bai den refineria, pasobra nan a traha hopi aña di no, nan ta hañando un sueldo muchu mas tantu te pa nan bay traha loke nan ta tin dos tres aña aña atras. Dus esei tambe. Pero e situashon di dòk manera mi a komprondé e ta mas o menos stabil, pero e tin su su situashon, pero mi a komprondé ku e parti kontratista si ta paga hustu. Mi no sa kua otro kondishonnan ta, pero mi ta kere nan ta den desaroyo, mi por bisa esei. Ok, so nos ta buskando partinan di áreanan ku nos bisa ta alternativa, ku no ta solamente e parti di loke ku tin awor ku por ofresé riba tereno di refineria ku e trahadónan tin ku aseptá numa guli pasobra e situashon a kambia. Komo ta mira desaroyo, por ehèmpel, si planta di asfalt ku a wòrdu anunsiá bini, esei lo por ta un algu ku ta duna un speransa, un aliento, òf bo ta mira ku un operashon den e sektor ei, den e kategoria ei, lo no ta duna sufisiente pa e kategoria di trahadónan ku nos tin akinan. Por ta esei por bai subi e manera ku nan ta bai haña un otro kontrakto e ora ei e kompanianan di kontratista ku esei por duna ku ta bai paga mihó salario. No, wak, e parti di asfalt, laga mi asumí ku si e bai dor, manera ta bai, mi no sa, mi tin mi dudanan, pero mi ta respetá e hecho. Asina ku bo bai den mantenshon di e plantanan pa reaktivá nan tra, e trabou di e pik di kantidat di hende di fishi di kontratista pa hasi mantenshonnan, drechamentu, major repair, manera nos ta bisa, e plantanan start E ta baha drásticamente. Si bo tin, laga bisa tres hende ta traha rondó di e proyecto ei, ora e baha lo bo tin mantencion rutinario, mi no sa cu por ta pasobra na loke nan a splica di cru a splica of RDK tambe a splica den pasado, aña pasado mi ta corda, cu e structura ta bita diferente. Kisas ta hendenan cu ta traha pa cru mes. ta bai hasi parti di mantenshon rondó. Pasobra ta dos planta ya ta ta un kos gran kos, e tin su envergadura kuné pero no ta gran kos. Dus bo no sa pasobra ku situashon ta diferente. Anto esei ta bai baha drástikamente. Awor aki dor ku bo tin mester tres shende pasobra tin tras tres planta, bo tin e parti di ku e di energia ku ta e GT nan, e gas turbinanan, bo tin e parti di e planta LPG, pasobra nan ke kenta ku gas traha. Dus esei ta bai rekerí hopi hende traha den e trabou. Anto e trabou ei lo ta tuma lugá mi no sa ta tres pa kuater luna, kisas seis, pero despues ku ta start e ta baha drástikamente. Kisas e por ta mira nulo mes. Awor besides that a firma un kontrakt ku otro empresanan ku ta bai list henter e refineria ku ta bai bin mas proyekto ku eseinan nos no sa. Pero promé ku esei si mi por bisa ta tin proyektonan paralel ku ta tin trabou ta buskando un operador ku ta tin proyektonan ku lo bin konstrukshon di planta, ekiponan nobo pa bai hasi e energia alternativo, e sistema di gas ku ta bai kambia ku lo a atraé pa largo plaso, largo plaso ta papia di años, tres pa kuater, sinku aña, di trabou di e parti di outsource, pasobra bo mester e parti di di ingenieria, e parti di supervishon, e parti di e e kapasidat di trabou. Anto eseinan no a bin. Awor wak un banda pa e gobièrnu ku bin sinta aki ku RDK su su maneho nobo, ku su ideologia nobo, ala tur kos un banda, nan a bai konsentrá riba un hende so, tur kos a bin dal abou, otro a bin dal abou, tiramento di pará, etcetera, etcetera. Esei a buta ku e merkado a bai atras. Anto loke esaki ta trese nan tañando algun hende trahando pa esei abou pero nan ta bini e kantidat di hende kapasitá pa hasi trabou ku den wor aki. Dus nan ta sintando riba e ili pero e pa bisando bon e parti di global despues ku e trabou a kaba no e ta bira kasi nulo. So tin otro struktura. So global mes un te ta bai maneha ta cru ta maneha e ta paga cru pa hasi ko. Ta esei mi a mira pasa tambe na Aruba ku ora Citgo a firma ku e refineria di Aruba ku tabata obsoleto el a pidi e parti ingenieria kaminda nos ta bai hasi inspekshon pa fia sèn drecha anto ora e drai e ta paga nan. Dus ta e situashon nos tin. Ohala ohala pasobra nos no sa e situashon di Venezuela tambe pasobra Globo por a firma un kontrato ku nan pero Ainda Merca un update e waiver cu ta duna nan exoneracion como tal pa comercialisa tur e productonan cu ta sanciona por algo ta asfalt eseinan. Pasobra ami a mira, mi por constata esey cu Global a deal cu Venezuela direct pa hañ'e direct, no pa pasa den intermedio cu manera cu Corsou of cualkier otro camino. Nos ta wak, e situacion ta bayendo pero nos ta wak. Pero si trabou. Pero den e akuerdo ku a yega pa e debe ku PDVSA ta tin ku nos ku refineria, e claim ku ta tin ku a wòrdu kambiá den na lugá di esun mitar kuantu ei ku lo bai haña petroli na lugá pa nos haña. Awor si Global deal dirèkt ku Venezuela, kiko ta para di e parti ei ku nos lo mester a komersialisá Anto e ora ei ken ku ta bin kooperá ta via di e produkto ku nos ta haña ei, nos lo verzilver'é pa nos haña nos entrada di e debe ku ta tin. Esei ta e kos, pasobra ya, mi por bai mishi ku e parti di geopolitika. Venezuela tin un situashon hopi delikado awor aki. Politikamente y tambe den su industria di petrolero. Ta un situacion doble vervelu. Nan no ta distribuiendo e cantidad, nan ta bisa nan a subi di capacidad pero manera mester ta y nan no tin e capacidad pa duna esey tampoco. Nan tin hopi den cosnan para kibra. Dus bo ta firma acuerdo, nan ta reconoce cu nan tin un debe cu bo, pero cu nan cuminsa paga ta otro cos. Pero te awe cu juni, nan a firma december, juni, prome di juni mester ta den prome barco di fuel den drenta. Te mes na diesshete di juni mi mira di un noticiero oficial cu Global hunto cu dos otro compania a haya acceso via di AFAC pa deal cu Venezuela direct, loke ta asfalt, cu nan lo haya asfalt di Venezuela direct. Asfalt procesa caba. Abli? Men di a ta tin mi ta bao di impresion cu ta akinan lo bai trahe. Si, te sete intencion, te sete, te sete contrato nan tin cu Corsou. Pero aya banda, ora cu Merca tabata los op un tiki, tabata libera e sancionnan un tiki, el a duna e cu dos compania mas, Global ta te prome, pa deal cu Venezuela direct, haña asfalt direct for di Venezuela. Global ta ta uno. Mi no sa kon leu esei a sigui, so mi no sa kon e kondishonnan di e e e waiver ta, mi no masha eksperto den esei, pero esei ta diesshete di mei den aña aki. Esei ta algu ku mi mes a mira kon konfirmá esei. Pero nan tin un kontrato ku Kòrsou ku nan ker a hasi uso di e planta nei pa saka e asfalt, loke ta e produktonan off spec manera kerozin, nan lo ta bin barku bin kumpra nan, bende nan ku otro refineria pa nan drecha nan bende nan. Esei, pero e proyekto mester a kuminsá febrüari, no di drechamentu. E start up mester tabata febrüari den aña aki. Mester a keda drag on, drag on, drag on, drag on, te awor ku nan di nan drenta di dos fase, ya nan a buta yen persbericht pa Kuene nan di manera hala nan atenshon, pero awor ta kuminsá di dos fase drechamentu. Un tin material, un tin nada. Ke menti hende ta traha e riba nan, esaki mi ta bisa ofisialmente, hende ta kanda e riba nan por nada, nan nan sèn ménos sèn, no tin material di kaminda nan ta bezig traha. Nos ta bezig ku djèt i seis, no tin material. Djèt i seis a kuminsá segun mi un kuater, sinku luna pasá, no tin material. Desde kuminsá tal planta no tin material. Desde kuminsá ku LPG ku ta nos planta di gas, e planta mas peligroso ku tin, ku por Habri sentana bai na dos, no tin material. Anto material nos loke nos ban para ketu den koe no paso mi ta experto of mi sa. Material ta kosnan vooral den tipo refineria aki ku ta e tin su tempu, ta kosnan bo tin ku adelanta seis luna adelanta mas mas minimo. Ya. Di dos, transporte di material a subi. Nos mes por mira kanal di Panama kon su su sirkulashon ta abou. E mester bo bai hasi uso di dje tambe ta bira karu meskos ku bo bai pasa rònt di otro kaminda trese material. Kaminda tin hopi kos ku tene kuenta, anto ku RDK Cru no tin e forsa finansiero pa kari dje. Mi ta papia pa nan, pero esei ta e realidat, anto esei ta loke ta pasando den nan. Nan a buta tur hende na trabou, mi no sa ta pa tira shushi den wowo i ken tin aktividat, pasobra lo ta nan tin ku kumpli ku palabrashon di e kontrato ku nan a firma ku Global. Nos no sin por deskartá, pero nos ta sinta na e situashon ei. i no tin material. No ta manera ta temporada di isla ku nan ta prepará voorbereid tur e kosnan ei no. No ta asina ta bai no. En ta asina ei ke men nos ta den struktura. Un kompania hopi chikitu asina nos ta awor aki. Dus e Sí, poko ke men pero parte ta ku e grupo ku ta traha na cru, en todo kaso ta wòrdu move aki, move aya, nan tin un palabrashon ku nan ta keda na trabou Pero pregunta ta cu si tin suficiente trabou pa nan haci e proyectonan cu tin. E otro gruponan cu t'ey cu ta haña menos tambe t'ey, pero e actividadnan no ta duna pa nan bisa nan ta den proceso laboral. Anto si esey continua asina ta yega un momento cu laga nos yama ta bira manera un sterfhuisconstructie. Cu ta yega un momento cu e ta stop di existi pasobra bo bo kita mas pluma pa un galiña cu ta galiña ke Correcto, dia correcto, correcto, correcto. Y, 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 y den direccion mi ta mira ta bai. Mi no mi ta bisa cu ta asina den direccion mi ta bai. Wak, um, e hecho cu ora tabata busca un operador nobo par di aña pa atras, eigenlijk nan tabata haciendo na momento cu nos ta yama the beginning of the end. E refineria p'e up pa bo upgrade esei mas chikitu ta kosta bo sinku pa seis biyon. I tur hende por a mira tur hendenan ku a priminti shel i tera ku nan ta paga despues nan ta tin proof of funds, nan ta ta prefer bidder, ta tin tur tipo di non binding proposal, non disclosure, niun hende no por a bin kla ku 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 P'esei. Dus, loke ta sèn, mi no ta, Global mes, mi ta papia abrí, Global mes a buska un de kompanianan lokal pa por a yud'é finansiá. Kisas por ta niun banko internashonal ker forma un konsorsio kuné pa por a hinka sèn den e proyekto. Pasobra e proyekto ta bon riba su mes, pero anto e proyekto mester a kuminsá pasobra ta tin un peak urgency pa Merka haña asfalt. Esei ta ta den bedoeling. Por ta dos aña pasá, no ta awor aki. Kisas por ta despues si, pero E mes momento no pasa. E momento ta pasa, pero nan ta drag on, drag on, kisas gobierno ke yega na algo, RDK ke yega na algo ku kon ku bai bin ta krea trabou, pero ta fácil, bo ta krea trabou anto hende ta perde trabou di dos dos luna pasobra un tin kos, pasobra el a pasa kaba, den e lunanan ku a pasa tin hende ku ya despues di dos luna mester a bai kas, despues nan a bolbe yama nan bèk, den mesun sueldo abou, kon ta sigui biba asina? Esei ta e pregunta, anto t'esei na loke bo san ta buta na e slogan di e programa aki, Kita Futuro, E ta masha alentador. Dus ami no ta negativo ni pesimista, pero e sector ku sa ta kiko ta kiko, e ta mustrando alentador. Nan ta forsando p'e bai na bon, pero. Laga nos bai riba dos área. Promé pasobra nos bai konkluí aki rato ku un parti ku mi ta sigur pregunta spesífiko, pero ban bul bai. Ki ta pasando na Bulbaai? Ki ta oportunidatnan? Kiko ta ekspektativanan? Tin destino einan? Bullenbaai semper kuando ku tin plan konkreto, i un plan konkreto ku ta tin tabata e direktor anterior huntu ku su grupo, mi no sa ku ta un plan ku ta tei kaba, anto nan a desaroy'é, ku tabata RDK Fuel Farm, anto un otro kompania ku tabata RDK Energy Field. Dor ku Bullenbaai ta un tiki limitá na tanki, hopi tanki kibrá, anto e tin e kapasidat grandi pa por almasená produkto i despues bende pa klientenan ke por hür. Nan a disidí di kue e kapasidat di Bullenbaai available, kue e kapasidat available na Emmastad pa hasi e fuel farming. Entre otro ora nan por tara, nan por a meskla, blend, nos ta bisa, hasi tur tipo di treatment ku e produktonan pa por bende. Anto lo baña sosionan ku ta lokal, Piroil, asta Selikor, Aqualectra, den e parti di fuel energy, of energy field, tur eseinan. Pero esei awor a la un banda, nan mira di un otro vishon, nan a bai over pa tòg buska un operador pa refineria, anto tur kos na Bullenbaai keda pará. So Bullenbaai mester di mantenshon di basta tanki pasobra ora bo ta almasená produkto di hende bo ta kubr'é ku un kantidat. Awor si bo tin un bon kapasidat di almasená ku bo tin ku bo por pèrdè e hende ta pèrdè produkto bo tin ku para garantia bo ta baha bo preis anto e ta rendabel a lo long run anto bo bo ta bira konfiabel tampoko pa e klientenan ku ke almasená òf hasi kualke otro tipo di negoshi ku e tipo ku Bullenbaai. Bullenbaai tambe ta tin un un proyekto ku mester a kuminsá e e promé kwartal dje aña aki ku ta un planta ku e ta haña su mes djèti ku ta bai ku e zeta di kushiná shushi transform'é den fuel. Tampoko a Bio. papia tur e kos ei, no hasi un presentashon tene no yega ku ta lo a krea trabou, tur e kos ei ta wanta. Nos no sa pakiko òf ta simplemente nan a bisa nos ta bezig ku kos ku nada di pone. Sorry, Bullenbaai loke ta hasi ta hasi ku barku ta bin warda kos òf nan tin ku kambia eseinan. Esei ta pasando na Bullenbaai ku algun mantenshon rutinario pero den tal manera di tal índole no ta tene. Pero Bullenbaai ta un kapasidat ku ku por krea trabou, ku por ta krea ingreso pa pais tambe si bo hasi un bon negoshi kuné. Manera e kobrantament Oryx. Nos a wak tur e posibilidatnan akinan lokalmente, nos a mira desaroyo, nos a tira tambe riba kiko por ta alternativa ku ta duna un sorte di aliento ku nos por bai mira ku e destino dje trahadornan ei ta bira un tiki mas alentador. Awor e por otro parti ta pafó, paso mi ta kòrda mi mes ta tin kontakto ku bo Surnam tabata pidi pa wak nos tin trahadornan di nos mes aki. Mi sa podisé tin un parti tin un tempu bai traha na Trinidad. Mi ta kere ku parti pafó di Kòrsou tambe nan ta bezig ta wak pero hopi bia si bo ta bisa e sakrifisio òf e loke ku ta wòrdu ofresé mester ta un manera ku bo ta bisa bo ta sali for bo lugá pa bo bai ayanan pa un mihó futuro. Manera antes nan ya hopi trahadornan A sali fei Kòrsou añanan sesenta, setenta nan e bai Hulanda traha den fabrikanan desaroyá bira bin bèk forma kinan pero awor aki den e regio ki bo ta mester mira ku ta nan posibilidatnan? Sa Aruba ta ketu Kòrsou Dios sa mi no por bisa e parti di Surinam ku Guyana ta un oportunidat Pero e mester ta un kos ku laga bisa bo ta bay traha aya, loke bo ta gana ta pa bo biba aya nan. Esta simplemente bo ta bay traha aya, bo ta duna bo aporte, nan ke bo ekspertise, pero bo por mantene bo mes bek na kaminda bo ta biba. E ta un di e posibilidatnan, depende kon e ta sigui desaroyá. Pero ki ta pasa, hopi di e trahadónan tambe bai Hulanda, anto hopi tambe a disidí di establesé nan aki for na Kòrsou, ku nan no ke bai den sector mas pa corto tempo. Pues nan por ta gana menos pasobra nan ta trahando algo otro, pero nan tin cierto beneficionan, nan tin vaste dienst, por ehempel, cu nan no ke bay mishi pa cuminsa di nobo, anto nan e mercado ta birando mas chikito. So ultimo e ta loco loco pa bay importa trahador fo'i, sea cu ta fo'i Venezuela, nan tur hende sa e problema di Venezuela wak ta mucho mas grandi kende Anto ku tur e cuestionnan. Tamen loke lo bai por mester Como te bisa, e capacidad cu tin, lo bo tin cu importa hende, pero basta ta boy control. Pero, si bo no ta paga e sueldo, e balor di e trahador local ta kibo ta bezig ta binca mas tanto cen cu ta sali hopi mas tanto pa paga alojamento di hende, enton paga nan equivalente ocho dollar, pasobra ocho dollar ta ocho luna di salario minimo na Venezuela. Enton bo ta besti esey riba Corsou, riba longa di par di hende, no. Dus, mi sa den regio kisas Trinidad Tobago, pero E merkado mes a kolapsá di tras di e kontratista. So no tin hopi hende mas. Anto promé ku e refineria sera, e vergrijzing di edat di 58 bai ariba ta 60%. Esei ta nos den sindikato, den direktiva nos a gana 60% o ta mas. Segun mi ta 61 i algu. So nos ta hasi un huntu ku un grupo di eksperto ku ta hasi esei, 61%. Ke men bo no tin nan mas awor aki. Mester ta un dying generation. Bo bisa e generashon ei di nos profeshonalnan poko poko ta aki un sinku pa dies aña ei si no bini un kambio i si no bini otro formashon manera ta tentashon di hendenan hoben den e profeshon ei nos lo bai ta Destiná na e trahadónan estera tin bes tipo di trabounan si tin di e aktividatnan ei. Korekto. Anto si sigui ku trata trahadó manera nan ta tratando awor aki ku bahando bo e prijs ke eseinan kes bo ta sakando hende afó anto mas ku e tambe e edat ku ta subiendo. Bèrdat bèrdat asina ta. Nan a duna asta chèns pa nan trata te na 72 aña, 72, bo sa pa tòg un poko pero e tin su riesgo kuné tambe. Anto den e kondishon ku refineria ta Pero bo por bo edad ta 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 e porcentahe ta ta hopi mas tantu ke. Anto nos no lubida foi 2000 final di 2016 e e actividadnan di trabou mayor riba refineria isa tabata menos. Ke men kita pasa ku pa di 2017 pa 2019 ya 460 hende no ta tin trabou mas. Ta tin nan ku ta tene nan ku ya ku ta tin un tiki edad. Ya. Ariba. Tin otro kos mi ke bai Curoil. No mira lesa den prensa tambe Curoil su aktividatnan na Boneiru ei ta bayendo. Akinan tambe Curoil ta tin un diskushon ku nan tambe por hasi operashon ku nos por a bisa ku ta un kompania di nos mes operando e tambe tin trahadó ku mas no por tabata un área. Abo ta move manera bo bisa independiente, bo ta na Kòrsou, bo ta na Boneiru, bo ta otro kaminda. Kiko abo por bisa nos di e situashon ei? Curoil su moveshon manera por ehèmpel na Boneiru i den regio? Curoil tin e kapasidat i el a rekrutá hopi trahadó eks ingenieronan i eks managernan di refineria Isla pa traha. Mester gana ku tin kapasidat. Curoil tin e konosementu i kapasidat pa por, por ehempel manera na Bonaire el a haña pa bai atendé ku un terminal manera Bopec, nan tin tur e kapasidat, nan tin e knowledge, nan tin konekshon, nan por hasié, bo fuera di nan frontera. Dus, si bo a papia di Curoil na aña 85 ora Shell a bai ta ta otro kos pasobra te ora el a lanta, pero awor ke tin kapasidat pa hasi tur e kos den, hasta lanta un divishon extra pa sek sierto sektor di di oil and gas atendé kuné. Toevallig ta bai tin un proyekto otro ku ta kuminsá otro aña na Boneiru. Esei ta liber di Bopec, pero e tin konekshon ku Bopec, ku Web Boneiru. Ku despues ku e proyekto e kaba, despues di un aña i piku, ta Curoil ta bai operá e e e e fasilidat ku nan ta bai traha aki, tantu na e parti marítimo, tantu e parti mekániko, tantu e parti operashonal di aeropuerto, e parti na aeropuerto di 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 Boneiru. Dus mi no ta mira dikon nan ta deskartá Curoil su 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 kapasidat, pero esei ta bai pasa. Anto nos a neglishá esei aki, mi ta bisa ku ta Curoil mester ta esun, tin diferente kos, nos nos ta sa, nos no ta sei na mesa, pero nos a mira ku nos a desviá, nos gobièrnu, mi a bisa, a desviá bai di un kaminda i no a a bo sa splika Konsiderá nos mes kapasidat, nos mes por, e parti ei ku nos mes por mester wòrdu pone mas riba mesa awor pa nos eksplorá kiko ta e posibilidatnan i e kapasidatnan lokal ku nos tin pa buska modo di solushoná nos mes problemanan, pasobra Korekto. ya nos ta buska eksterno, parti pafó, Paso nos ta pensa e parti tambe di e e inversionnan ku lo mester bin, pero e resulta ku nèt esei hopi ku a bini no ta tin e loke ku nan a pretende ku nan lo tin pa yuda ku ta inversion djafó. Pero mientras yega un kaminda ku bo tin ku kuminsá ku si den bo kas. Un parti bisiñanan òf bario no por yuda bo, ta bosan i bosan mes den kas mester kuminsá wak kon ta move pa e tiki ku tin ei den nan por maksimisá. Mi papiando di trahadó i kontratista no òf trahadó lokal, na Bonaire proyekto ta bini asta e bankonan na Bonaire, pasobra Bonaire su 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 ta hopi chikitu na na cosa su su ekonomia ta hopi mas chikitu for Kòrsou. Pero e bankonan na Boneiru a bai un destaho pa nan por a finansiá e proyekto. Te men nan wak nan mes, mas chikí nan mes ta wak nan mes, tòg di posibilidat di haña e kap e e kapital pa krea oportunidat pa hendenan di Boneiru haña trabou i kisas ku tin ku importá, pero nan wak den nan ku nan. Te men nan a buta un destaho entre bankonan. No bay sinta wak un hende tira un un liña wak anto despues un papel di banko falso ke no internashonal. Nan a wak nan mes ku nan mes anto e kos ta serio. Kort. Te akinan nos mester bai praktiká hasi uso di nos mes fasilidatnan, abilidatnan, nos mes por. Anto esei mester Korekto. duna nan pia i kontenido. De parti, Korekto. sí. De parti final mi ta bai, nos a papia hopi dje refineria, eksistensia di dje, poko poko su operashon manera ta ta, nos sa ku no ta bin bèk, pero ku por tin, nos ta keda speransa, nos a bisa fe tempran, Otro actividadnan cu si lo por tey, nos a termina awoki cu ban wak localmente kico ta esunnan cu nos por haci uso di dje. Anto e mester ta no cos pa termino corto, pero cinco, seis aña mas tanto pa nos por duna hendenan un den e sector e trahadornan un aliento. Pero tin otro scenario tambe. Si no ta bay haci uso completamente di e refineria cu su facilidad, su instalacionnan, keseynan, Anto un parti lo mester kai den desmantelashon anto, pa motibu ku pa nan keda para e riba nan manera nan ta hasi ei, anto nan lo por trese fuentenan di trabou. Ku tempu nos tur a bringa, nos a akusá otro ken ke sera defendí a ken no, nos no ta tin den nos man ken ta ser'é. Nos a tin esunnan ku ta tin pafó einan ku lo por a bin operá, ku nos a keda buska esaki, buska esaya, buska esaki, buska esaya, nos a keda kla. Awor ke yega momento ku tin ku tuma desishonnan si. Manera Aruba nan ta tuma desishon. E parti di si mester bai desmantelá parti di e refinerianan ei. Tambe un área ku nos tin ku bai konsentrá riba dje awor ku por trese pa un periodo largu aktividatnan laboral. Sigur sigur. Tin un tin un seshon di planta ku tabata produsí lupoil, pero e tipo di lupoil no ta bende hopi mas na mundu. Nos sa hopi lupoil por ta normal, pero nan tin un mihó spesifikashon, anto mayoria di e otro lupoilnan òf e tipo ingredientenan ta sintétiko. E planta ei práktikamente e krudo ku tabata bin ta bin di Ukrania antes pa por a prosesá, ta mester sali bo karu pa sali for Europa tresé Kaminda e krudo venezolano por ta nan ta por a proses'é. Ta un planta, un kompleho di planta ku bo por kuminsá yega na un akuerdo ku kompanianan kiko tin nan tin di mester ku nan por slope, e ta krea trabou pa hende poko poko, anto kiko nan por tin mester for dje nan por ta bende, e ta e mes ta paga su mes, e mes ta saka, bo ta invershon ku bo por basha e planta abou. Tin yen kos ku no ta sirbi riba ku bo basha pasobra Un tereno grandi ta ku bo por komersialisá diferente parti dje tereno ei ku kosnan tékniko ku hendenan difísil, hende di kontratista i por haña trabou pagá hustu, sueldo hustu ku kondishon hustu. Dus ami ta mira i ke pakete un problema. Mi no sa ku ta polítikamente nan ta hasi algu pa bisa ku nan a bai den historia ku ta nan a tuma e Inisiativa di desmantelá parti di e refineria anto ku hopi hende ta bin pensa, a mira nan a ser'é. No, e tin un realidat anto mester splika hende nan manera mester ta. Ami ta kere si. Sí, mi ta kere nos tin ku stòp ku e un kos di avestruz ei, hinka kabes den santu, akusá otro kuenta di seramentu o no seramentu. Nos tin un realidat. Anto den realidat aki mester bo wak ke nos por probechá di dje. Pasobra e lokenan ku ya kaba no ta posibel, un ta bal la pena keda bringa, diskutí over di dje, dikon e ta asina. E lokenan ku por bira oportunidatnan ku ta duna na gremio di trahadó prinsipalmente i na ekonomia un espasio kaminda nos por eksplorá i tambe nos por saka mihó for dje, eseinan mester ta nos konsentrashon awoki. Awor mi a mira den prensa un parti, e parti di Schottegatweg, Van den Nijlweg ei, ta bai abri tin un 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 instalashon ei ku a kuminsá un tempu ku ta bai. Abo por duna nos un tiki splikashon òf orientenan kiko esei ta enserá, e parti ku ta abri Van den Nijlweg ei? E tabata, for di tempu di MTPT. ku tabata negoshando buskando kon por a yega na un akuerdo ku PDVSA pa PDVSA sigui, pasobra e tabata e prome e ta e prome opshon den e kontrato a mustra ku e ta e prome opshon pa sigui lisa refineria òf kumpra òf buska un partner. E plan ei ta tin pa desaroyá e parti ei pa bin ku parti ku bo ta krea energia solar, pa baha gastunan di fuel ku bo tin ku produsí, paga kasi tantu mion pa luna den boilernan ku ta polushoná aire. Promé bo ta bai minimalisá esei. Men ta un plan ku ta tei ku mester a bai, ku mester a star masha tempu. Mi por bisa ku e gobièrnu tin un gobièrnu di kale un banda, anto awor kinan a disidí bin kuné bèk. Anto ta kompanianan ta bisa pasobra e lo a bira algu ku asta bo tur e e NVnan di gobièrnu ku ta hasi uso di vehíkulo ku tin ku duna servisio na komunidat ke asina lo bai bira parti elektris ku nan ta bai produsí energia ku nan ta haña i mas hendenan ku tambe tin kos. E ta bira kompletamente un kompleho di produsí. E ta di zonnepaneel. Dus nan a kuminsá kuné awor aki, ku ta un parti, pero ora nan a present'é par di aña pasá, tres, kuater aña pasá, nan tur hende a tum'é na un manera ku tabata ta sera antes sera e refineria ku nan debí kuminsá ku e kos. No, tabata parti di e proyekto pasobra e tereno ta asina grandi ku bo tin ku komersialisá parti di hektarenan. Pasobra bo no por keda ta lis, aki su refineria nan no ta us'é kompleto, anto bo tin hopi área así ku bo por komersialisá, bo por tin entrada ku ta krea mas trabou. Dus esei ta ta e e e e funcion awor ki nan a cuminsa guinea, nos ta mira e ta desaroyando, e ta casi cla manera mi a comprende. E area pa bou tambe mester wak, mi no sa ta con tur algo di seguridad pasobra bo tin den tera ei bo tin hopi asbest dera. Mi no sa cu nan a cobe, cu ta cosnan cu tin cu landsbesluit di veiligheids Landsveiligheids ku ta tin ku mi artíkulo 57 ta yen kos ta tin ku determiná. Men a hasi un risk assessment di e área. Ke men di ta bon ku nan por bin splika pasá, pero ta kos ku lo bay sigui krea trabou pasobra nos tin ku sigui krese. Ojalá ke sigui krese. Sí, e ku loke bo ta trese dilanti e bèrdat tin hopi diskushon over di ki tin derá den nos suela, subsuelo i bounan ta tin asuntu di ai ta tin asfalt mer, tin tur e kosnan ei ke men di Ami ke konkluí asina aki, Ami ta kere ku manera tipo di proyektonan asina ei tailor made ban kuminsá kue nan pida pa pida kon nos ta hasi uso maksimal di e tereno, e fasilidatnan ku nos tin ku lo por wòrdu komersialisá pa gradualmente yega na funshonamentu mas efektivo i uso optimal di e tereno ku e fasilidatnan ei. Anto kaminda ku nos bisa esaki definitivamente no ta bai, ban kuminsá desmantelá pa nos kuminsá prepará nan pa otro proyekto ku lo bai bini. Anto por ta mester bandoná e aserkamentu global di ku e refineria lo bai habri pa bai prosesá. Tin esun di asfalt ku lo bai bin ku nos mester mira kon e ta bai bira, tin LNG, tin tur e otro kosnan ei, e mei mester bira proyektonan tailor made ku kada un ta duna un kantidat di oportunidat pa pa aktividat laboral. Korekto. Asina mes. Asina mes. Esei ta ta intenshon semper. Nos a boga p'esei, mi tambe semper, pa e gradualmente, pida pa pida, anto esei ta sigui tene nos expertisenan den sector bezig, sino bo lo ta lo bo ta perde nan y kesey consecuentemente nos a perde hopi. Ok. Bon, mi ke gradisí bo pasobra nos a haña hopi informashon, nos a interkambiá, nos a dediká atenshon na destino di un gremio di trahadó, un grupo ku diariamente ta bringa pa sobrebibí i ojalá nos por haña ku den e vishon ku tin di inkrementalmente Crea proyectonan haciendo uso di tereno cu facilidadnan cu nos ta bay logra cu ta bin mas tanto hende na trabou cu ta haya un sueldo digno cu nan por biba cune. Masha danki pa bo input den programa djawe. Si, masha masha danki na bosan di na mi honor y mi ta spera di otro bia tambe mi por duna mi input p'esey. Danki. Masha danki. Danki. Feliz anochi. Henry, masha masha danki. Ora bo, manera bo di ei, ora bo tambe ke tin algu ku bo ke papia riba dje, tuma kontakto ku nos. Bo tin Nacho tur ora ei. Nos ta traha un programa masha trankil, pasobra kon ku bo bin e punto ku awe a keda tratá ta un punto ku ami ta haña kos di tristu dikon, pasobra ta foi 2017 na ongeveer. òf algu promé a kuminsá ta hunga ku pan i sintimentu di tata ku mama di famia. Anto ami ta kere ku mi mes mi ta kòrda mi a yega bisa Minister Cooper den programa di, pero boso ta kere ku ta gewoon lanta bisa tende bròder. Refineria no ta bay bira manera ta nunca mas. Nos ta buscando un alternativa. Por ta 405 hende nos por spera cu lo haña trabou. Bo sa kico bo ta cuminsa bisa hende? Wak, e palabranan ta duro, pero a lo menos e hende ta cuminsa pensa den, Na mi cuminsa busca otro coe haci. Paso tin hende no cu a traha henter un bida den e trabou ey. Ke men Kiko bo ta bay siñ'é? Leba mai, kiko e loke bay siña? Anto manera nos ta bayendo, mi no ta, mi ta mira poko poko pero sigur nos, ya, tempu tambe ta birando moderno, trahamentu ku man ta kuminsá ta bira obsoleto. Trahamentu ku man ta kuminsá bira obsoleto. Anto bo mester kuminsá bira papia realidat ku hende. Ña den pitu, mi ta kòrda temporada ku nos ta, oye, nos a papia di isla, nos konosé otro toevallig. Korekto, si. Kontratista tabata tin semper hopi hende di edat haltu ta trai den, pasó ene nan ta tin limite na moda e papia di ku te tal edat, pasó nan tabata stima e trabou asina tantu, un den trese añanan ku nan tin 77 aña, nan ta haña nan por traha, nan ta bin traha. Bo ta comprende? Pero entre tanto, na un tei mas, bo ta papiando berdad di vergrijzing. Pa colmo no tin influx, paso di mes no tin desaroyo riba e trabou, ke men no tin influx pa bin siña. Ke men basicamente ami ta kere ku ya ta yega na ta yega un momento ku mandatarionan, kua sea ku ta, sea esun ku te awor, esun ku lo tin ku bin otro aña, mester kuminsá gewoon ser honesto. Sí, ta esei, esei pa mi bisa pa último mi bisa, sinseridad. Paso tantu nos den sektor aki pa último mi ke bisa esaki, nos a wèlga, bai korte, seshonnan di wèlga, bo mes ta mira kuantu ami mes a pèrdè nochi, mi tambe wòrdu detené pa un anochi di rabia ku wes, papia insolente, pa motibu ku nos ta kèr pa trese struktura. Anto awor aki bo ta trese trabou ku tin pagando nan bou di nan nan nivel. En cuanto cuater, cinco aña pasa cu nivel di bida subi te haya salario minimo mes a subi tres bia. Anto wen un profesional tin cu bin bin trae pa menos, e tin cu gulie cu tur e cosa cu nos a lucha cune, tin un protocol huridicamente den un parte integral di un cao, caminda ley cao ta protege, anto nos ta sigui, nos ta concurri contra nos mes di un forma falso, bo ta bisa anto Tur e konsekuensia ku ta tene nan ku verkrijsing di edat ku no tei mas awor aki, ku no por tapa, no por duna mas awor aki, anto tur e otronan ku tin inseguridat no drenta den e sektor pa ménos pago i poko tempu ta traha. Anto t'esei ta mi enfoke ku mi ta hasiendo, mi ta dunando tur loke mi por, tin bia ta perhudiká mi finansieramente mes, pasobra mi por laga di produsí pa mi, pa mi por sali afó tòg duna input bai minister, bai aki, anke tòg e mesun organisashon sindikal tin bia Ta wrestle ku mi en bes di nos uni, rekonosé kosnan ku ta asina ki ten ku bai pa nos por yega. No por ta posibel, esei Nacho por tene kuenta, ku hende ta kuminsá traha awor aki pa ménos ku loke nan ta bal p'e, anto awor nos ta sinta wak kita bai hasi. E no ta aseptabel. Den un mundu kaminda nos ta Kòrsou aki, nos tin leinan di labor mará na ILO internashonal ku desaroyonan sindikal den sektor privá asina bon i kar di otro. E ta inapsetabel. Pero ta mi Definitivamente. Hensley, e henter e parti di seramente Isla Guimes, ami ta yama danki n'e sindikatonan den refineria. I mi tambe. Mi ta fler, mi ta abrí n'esei tambe. Bo sa dikon? Pero mi no papiando di bosnan, mi no papiando di esunnan direktamente di trahador. Di Isla mes. PwC ku APRI. Ya, PwC ku APRI. Harm sta papia tambe. No tin miedu di nan Kiko ta pasa? Ami ta bisa gewoon ken ku ke nan rabia, mi ta bisa gewoon mi tata kiko awor aki ya kaba alsa tin un tiki malesa ku su pero tempe tabata por ainda mi tata ta tin su 70 i piku. Mi tata ta bai ora bin manifestacion cu pa pro isla, mi tata mes cu 70 y pico ta bai ta protesta pro isla. Niun trahador di isla, ni un. Ke men dado momento e comunidad tambe stop di cuminsa papia pro nan. Paso imposibel boso ta sinta riba boso toren, paso awor aki boso ta ganando hopi, lubidando of lubida, scuchando poco hende eigenlijk cu mi ta kere cu por ta hende nan mes cu nan ta scucha ta bon awor aki, pero nan mes, mi conoce hende cu den cu ta traha den isla cu salario no altisimo ta trahando pa Pinedo Security awor aki. Cu tur respet pa tur trabou, Pero ba sali fei aya riba, awor aki bo ta traha nachtdienst na Pinedo Security. Dikon? Paso ora tabata kore bosan tras. Tende, ban buta kos awor, ban wak ora buta kos, pone preshon. Sostené e kousa, nan no a Sostené e kousa, yuende, Nan a yuende. biba riba nan nan nivel di bida ku nan ta ta mas, paso ora ku bo mira riba Isla, nan a enfoká hopi riba e trahadó di Isla, ku tur esei, paso nan tambe sa sufri Pero tur hende wak riba nan luho ku nan ta tin ku nan ta pèrdè. Nan wak e 460 trahadónan i kontratista foi 2017 te 2019 a pèrdè trabou i despues a suna manera nos. Ami ta tin ku traha, mi tin ku displica esaki. Mi ta traha no ta pa nada. Mi ta sinta aki dilanti ke ta un baskeke ku ami mester bai korte pa mi por haña un pago pasobra e kompania ta stuurloos, e direktor a fayesé, e dos kompanianan ta doño di akshon, un na Panama i Peru a sera, kes nos a keda gewoon Wak rond. Desampará. Desampará. Nu e no para, no ta pa hende kai na nos pena, ta pa komprendé ku tur e kosnan aki ta pasa riba Kòrsou ku trahadó. No solamente trahadó isla. Anto awor aki tin trahadó isla ta rabia ku mi, pasobra mi ta bis'é un tiki ròf asina aki. Ta duru pa nan ku mor tin hamber di kontratista tin ku bisa nan e bèrdat. Pasobra nan sindikato a bai cheerlead Sera kombenio ku PDVSA en bes di para wak su korbesa ku ta su miembronan. Si PDVSA no por a sigui, sorry paga mi hendenan, duna nan benefisio, mene mester ta manda nos tin palabra. No bai keda kore boikoteá tur tipo di plan ku a bin pa yuda e trahadónan, tanto un direktor di RDK mester a duna seis luna di probashon pa paga tur hende for di hòmber di 30,000 eldo pa luna, p'e hòmber ku ta gana 6,000 eldo, anto kontratista tin ku entregá mitar dia, mitar ora, Ami tabata pasa tres luna sin cobra pa mi mi rumannan cobra di trabou, mi ta tin un posicion tiki mas alto, keda tres luna sin cobra pa nan cobra mitar quincena. Ami ta keda sin cobra tres luna. Tambe nos ta duna tur e sacrificio, meanwhile pa pa e trahador di Isla toch si a keda haña su sema den contra. Sin nada contra nan, pero bo mira cu e proceso ta den otro, anto ken ta cargu'e mas tanto? Ten homber y bou den e e e sector di outsource. Anto esei ta bisa ta hustu. Pero ya, ta esei, pero nan no a para tras di e e manifestashonnan pa por a pro, pa bai, nan no a para tras di nan sindikato tampoko. Dus a mustra nan sindikato ki direkshon ku nan a bai nan kos. Awel, el a kaba asina, anto nos tur a wòrdu perhudiká. Awe nos ta sinta kaminda nos ta, pero nos no ta pèrdè fe, nos ta sigui lucha. Pero diskriminá trahadó, tene trahadó siudadano di Kòrsou abou, ken ke por ta? E por ta di isla mes, ku ta drenta pa ménos ku su suèldu ke ta, no no ta hustu. Danki, sorry pa e disertacion, pero ta mi pasion. No, ta bon. Bay un chance uit bo mes y si ta algo cu. Y no lubida e pensionadonan tambe cu ainda ta bringa pa. Correcto, cu ta den nan un cierto nombre, si. Correcto. E huerfanonan, cu tur eseinan cu a keda atras si. Correcto, si. Y ta trabou de sindicatonan. Si ta algo cu bo no ta tira son, Nacho lo para un ora. Si, si, si. Nos ora yega. Masha, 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 masha danki. Henry, forsa ruman, p'esei so nos por desea bo. Anto, bo sa, mi ta kere bo lucha lo ta mas tantu p'e kos aki hende siña fe dje. Pasobra nos, aparentemente nos no ta siña. Mañan Dios ke ta otro kos, nos ta bole hasi e mesun kos, pero ya. Atrobe, nos no ta siña. Shona, masha danki, Nacho. Sí, danki, danki na Hensley, anto danki na tur e oyentenan, esunnan ku no haya chèns di skucha woki, skucha mañana Dios ke, pasobra e kosnan aki, e tópikonan aki, nan tin nan profundidat para pa bo reflehá, si ami ta ta den un situashon asin'ei, kon lo mi a sinti mi? Pasa bon anochi. Feliz anochi.